जो रजब तैयब ने बुलंद किया है, हम उस एलामिया की तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हिमायत करते हैं और रजब तैयब को यकीन दिलाते हैं. Pakistan'ın en büyük alimlerinden Muhammed Asif Jalali, Erdoğan'ın asker istemesi halinde Pakistan ordusunun Erdoğan'ın emrine girmesinin farz olduğuna dair fetva yayımladı. Erdoğan istesin, emrine 500 bin kişi gönderelim. Kim ne derse desin, ümmetin başı Erdoğan'dır. Diyen Şeyhülislam Muhammed Asif Jalali, biz hazırız, Türkiye'den gelecek haberi bekliyoruz dedi. Recep Tayyip for the freedom of Palestine and freedom of Baitul Muqaddas, of million workers, of million persons of movement of Labbaik Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, for you under us, you under us, you under us, we are with you, Recep Tayyip, we are with you for freedom of Baitul Muqaddas. Kudüs sadece bir şehir değildir. Kudüs bir semboldür, bir imtihandır. Kudüs kıbledir. İlk kıblemizi koruyamazsak, son kıblemizin geleceğine güvenle bakamayız. Bu yüzden en büyük görev Türkiye'ye düşüyor. Görüyorsunuz, tüm dünya adalet için Türkiye'yi çağırıyor. Libyalılar, Suriyeliler, Katarlılar, Filistinliler ve daha niceleri. Türkiye'de bile bazıları Türkiye'nin gücünün farkında değil. Yardım isteyen hangi ülkenin adalet için Amerika'yı veya Rusya'yı çağırdığını gördünüz? Hadi diyelim onlar zalim. Peki hangi mazlumun adalet için Suudi Arabistan